Kita sudah sampai di ujung lagi. Sekarang terakhir kita buat chainnya 1, 2, 3, 4. Lalu kita join dengan yang 3 chain pertama. Kita sambung atau kita join. Kemudian kita slip stitch di double crochet yang pertama, yang kedua kali ya. Dan kita slip stitch satu lagi ke loopnya. Kita buat chain 3. Kita buat double crochet ke dalam loopnya. Chain 2, 2 double crochet lagi ke dalam loopnya. Jadi sama ya, shell kita ya. Lalu kita buat chain 4, 1, 2, 3, 4. Di sini kita di luar ini, di sini kita buat satu single crochet. Lalu kita buat single crochet lagi ke sebelahnya. Single crochet lagi ke sebelahnya. Single crochet lagi ke sebelahnya. Dan satu single crochet lagi ke dalam loopnya. Jadi total ada 5. Lalu kita buat chain 4. Kita isi lagi loop ini dengan 2 double crochet, 2 chain, 2 double crochet. Yaitu shell kita yang kecil ini. 2 chain, 2 double crochet lagi. Kita buat chain sebanyak 4 lagi. Kita ikat di depan sini satu single crochet. Lalu di atas single crochet kita buat single crochet. Sebanyak 3. Ya, single crochet plus satu lagi di loopnya, jadi 5. Lalu chain 4. Nanti lanjut isi sini dengan shell lagi, 2 double crochet, 2 chain, 2 double crochet. Jadi dengan pattern seperti ini lanjut ke sekeliling, nanti kita ketemu di ujung sini. Jadi seperti ini. Nanti kita ketemu di sini. Kita sudah sampai di ujung lagi. Terakhir kita buat 1, 2, 3, 4 chain. Lalu kita sambung dengan 1, 2, 3. 3 chain yang pertama kita buat. Kita slip stitch ke sebelahnya, ke stitch double crochet sebelahnya. Lalu kita buat chain 3. Kita buat lagi satu double crochet di stitch yang sama, di loop yang sama. Lalu kita membuat chain 1 di sini. Kita buat double crochet, kita isi di dalam loopnya. Kemudian kita buat chainnya 3. Kita buat lagi satu double crochet ke dalam loopnya.
lalu chain 1 dan kita buat double crochet di stitch yang pertama. Stitch yang pertama ya. Double crochet sebanyak 2. Stitch-nya sama. Seperti ini. Lalu kita buat chain 3. 1 2 3. Kita ikat di loop-nya dengan single crochet. Lalu di setiap single crochet ini kita buat single crochet juga. Setiap single crochet kita buat 1 single crochet. Kemudian di loop sebelahnya kita tambahin 1 single crochet. Total 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jadi ada 7 single crochet. Di bawah 5. Kemudian kita buat chain sebanyak 3. Kita buat double crochet. Kita akan ikat di sini. Skip, skip yang ini. Kita ikat 2 double crochet di loop yang sama. Kemudian 1 chain dan ke loopnya 1 double crochet. 3 chain, 1 double crochet lagi. 1 chain dan kemudian di double crochet yang pertama kita buat lagi 2 double crochet. Seperti ini. Kemudian kita buat chain 3. Nanti ikat di sini single crochet dan seterusnya. Jadi dengan pattern yang sama seperti ini. Seperti ini nanti di sini jangan lupa 7 single crochet ke sekeliling, kita nanti ketemu di sini. Kita sudah sampai di ujung lagi. Terakhir kita buat chain-nya 3. Lalu kita sambung dengan 1 2 3. Kita slip stitch ke sebelahnya. Ke stitch sebelahnya. Lalu kita buat chain 3. 1 2 3 dan 1 double crochet di stitch yang sama. Seperti biasa. Di sini chain-nya 2. Lalu kita isi di loop shell ini dengan 8 single crochet, double crochet. 1 2 3 4 5 6 7 8. Jadi kita buat kipas 2 4 6 8. Lalu kita buat chain-nya 2 sama seperti sebelah sini. Kita ikat di yang pertama. Jadi kita skip double crochet ini, skip loop-nya, kita ikat di sini. Kita ikat 2 double crochet.
seperti ini. Lalu kita buat chainnya 4 di sini. 1, 2, 3, 4. Kita ikat di sini single crochet, tapi kita langkahin ini. Kita hanya akan ikat 5. Jadi yang mulai dari yang kedua. 1, 2, 3, 4, 5. Jadi yang ini kita nggak ikat. Lalu kita buat chainnya sebanyak 4. Kita ulang lagi ke skip ini kita ke sini, ke double crochet yang kedua. Kita isi 2 double crochet. Lalu chain 2 mulai isi lagi di sini dengan double crochet sebanyak 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jadi sama seperti di sini. Lalu kita buat chain 2 lagi dan kita skip loop ini, kita ke sini. Kita isi lagi 2 double crochet. Lalu chainnya 4. Nanti isi di sini lagi 5 single crochet. Seperti ini patternnya. Nanti diulang ke sekeliling. Jadi patternnya seperti ini. Ke sini, diulang ke sekeliling, kita ketemu di ujung sini. Kita sudah sampai di ujung. Terakhir kita buat chainnya 4. Lalu kita sambung dengan 1, 2, 3. 3 chain yang pertama kita buat. Ke loop yang sama, kita buat 1 single crochet. Kemudian stitch sebelahnya, kita buat lagi 1 single crochet. Jadi ada 2 single crochet di sini. Lalu kita buat chain 3. 1, 2, 3. Kita ikat, kita skip ini. Skip di sini, kita langsung ke double crochet dan kita buat single crochet. Setiap double crochet, stitch double crochet atasnya, kita buat 1 single crochet. Berarti sebanyak 8 single crochet di sini. Single crochet. Lalu kita buat chain sebanyak 3. Kita ikat di atas double crochet ini single crochet dan sebelahnya juga. Terus. Lalu kita buat chain 5. 1, 2, 3, 4,
5. Kita ikat di single crochet sini, kita langkahin satu, kita langsung ke yang kedua juga. Ya, di sini kita hanya akan ikat 3. 2 3. Kita berchain 5. Chainnya 5. Kita ulang lagi, yaitu kita ikat di double crochet sini dengan single crochet. Masing-masing satu single crochet. Kemudian chain 3. Ikat lagi di setiap stitches double crochet dengan single crochet. Sebanyak 8. Seperti ini. Jadi ada loop kecil sini. Kemudian chain 3. Dan nanti lanjut ikat di sebelah sini dengan single crochet. Jadi diulang lagi sama seperti di sini. Nanti diulang ke sekeliling. Nanti kita ketemu di ujung. Kita sudah sampai di ujung. Di sini terakhir kita berchain 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Lalu kita sambung pada single crochet yang pertama kita buat. Kita join di single crochet yang pertama kita buat. Kita slip stitch ke sebelahnya, ke stitch sebelahnya. Lalu kita buat chain sebanyak 3. Kita buat 1 double crochet di loop yang sama. Lalu kita buat chain 3. Kita buat double crochet, kita ikat di, hati-hati di single crochet yang pertama. Double crochet, lalu chain 1, kemudian 1 double crochet lagi di single crochet sebelahnya. Chain 1, double crochet di sebelahnya. Chain 1, double crochet, jadi patternnya double crochet, chain 1, double crochet, chain 1, double crochet, chain 1, double crochet, chain 1, double crochet, seperti ini. Lalu kita buat chainnya 3. 1 2 3. Kita buat double crochet dan kita ikat di single crochet yang pertama. Kita buat double crochetnya 2 di sini, seperti ini. Lalu kita buat chainnya sebanyak 4. 1 2 3 4. Kita buat double crochet, kita langkahin ini semua, kita nyebrang ke ini single crochet pertama, kita ke yang kedua. Kita buat double crochet sebanyak 2 di sini,
kita buat chain sebanyak 3. Di sini chainnya 3, double crochet. Lihat di sini di single crochet yang pertama. Chain 1. Nanti lanjut double crochet chain 1 seperti ini. Jadi nanti tinggal lanjut saja. Patternnya adalah seperti ini. Nanti lanjut ke sekeliling, kita ketemu di ujung sini.